Amalawi anzanga ino Honorable Kenneth Chiratata Nkwambana ndi Msonda village headman Katolitori. Sini mafuna kika pumulomo pa parliamentary ad hoc commission of inquiry ya ngozi imene inachitika pa 10 June imene inatenga mioyo ya abale athu pa nthawi imene Mulungu anayikiza mizimu yawo ipitire kusa mtendere. Sini mafuna kika pumulomo ndibwereze koma ndikukakamizidwa ngati munthu, ngati Mkhristu, ngati Malawi, ngati wandale, kuti monga mmene ena akuyikirapo mulomo pamene tafika apa, inenso ndati ndiyikepo mulomo wanga. Tafika apa kuti commission of inquiry imene ipitirire ndikungononga ndalama zathu za misonkho. Chifukwa chimene Amalawi ambiri amayembekezera kuti chita kusintha panopo zadziwika kuti palibe imene chita sinthe. Amaliza nkhanicha ndi akubanja kwa malemu Rafu Kasambala SC, mzimu wake upitirize kuluza mtendere. Ndi anzache amalemu Kasambala amene ayankhula moyimiridwa ndi kanso wapona kita. Amaliza nkhanicha ndi akuluakulu aku foreign affairs ayimalizisa nkhanicha sopano kuti yonse yatha. Ndi akuluakulu aku Malawi Defense Force makamaka General George Jafu ndi General Dr. Paul Valentino Pili. Chimene Amalawi amayembekezera amene ayankhulawo ndi ene yake ankhanicha. Ndipo ngati wina aliyense angabwere pano ndikupita kumene kujako sanganamiza Amalawi chifukwa pano Malawi amaganizo awo onse atembenuka. Ndipo amene anaganiza kuti inquiry ikhale live anthu tizimvera anachita bwino kwambiri. Akuluakulu ndi atchulawa amaliza nkhanicha. Ndi wina aliyense kayanga tulukire pano kupita pa inquiries paja ukena kuti aya mmene muja munali chibwezi changa nantumizira message mmene muja munali ndani wanga sigwira chifukwa Malawi pano maganizo onse atembenuka. Ndizomva chisoni kuti tinanyoza, tinatukana, tinalalatira munthu wosalakwa president wathu wakale His Excellency Dr. Lazarus Makaza Chakwera chifukwa chofuna mipando pandale. Achakwera adalira, moyo wawo unali wosweka. Mulungu pano yakwana nthawi kuti nawonso Achakwera asekerere mu mtima. Azungu amati he who laughs last laughs the best. Anyozedwa Achakwera, atukanidwa Achakwera, alalatiridwa Achakwera. Ndi anthu amene choonadi amachidziwa koma chifukwa chofuna mipando anataya choonadi ndikunena bodza. Pano akuluakulu amene apita pa inquiries paja ndikunena amaliza nkhanichi. Ndipo ine atsogo Honorable Ken Msonda village headman Katolitori, maganizo anga ndikuti a parliament, a speaker, clerk of parliament amala kufuna kwabwino commission of inquiry ija itithira ndalama zathu za misonkho bola ingota. Palibe chimene atatithandize chifukwa chimene timaganizira Amalawi ambiri nchokuti mwina zinthu zisintha. Koma tafika apa palibe chitasinthe chifukwa amene atulekerera maumboniwa ndi ene ake ankhanichi. Aliwonse amene azibwera pano ndongoti ndimamva chakuti akumamvaga chakuti kumachitika chakuti, koma onse amene apita pano kukaperekera umboni abale ake amalemu Kasambala, anzache amalemu Kasambala kuzira mwa council upon kita, ogwira ntchito ku office kwa vice president, ogwira ntchito ku office ya foreign affairs, komanso kumapeto kweni Amalawi Defense Force amene anali ene yake andegeja. Amaliza anthu ajankhanichi. Awa ni maganizo anga. Poti tuli matipati mwina na nusu mutokani maganizo anga. Sikomu ine
Malawi nsanu olipira misonkho imene anthu aja komiti aja ili ku parliament ya advocacy commission of inquiry akulandira ndalama zanga zilipo, akulandira ndalama zanga za misonkho. Ngeni kuti ayi ndalama za misonkho tipulumuse, munatithandiza abale athu amene cho South Africa wa akaonepo yambira, munatithandiza kuti petrolso mwina atsike, tithandizire ndalamazo kuti mwina fertilizer asike ndi zina zisike, kusiyana ndi ndalamazo atijere anthu amene ajalo parliament akupanga za plane crash inquiry ndimene akuchitira muja tifika chaka akulandira misonkho yathu maalawansi, akulandira ndalama zathu pamene mlandu wathakale, inquiries yathakale. Zikomo. Shalom and good evening.